ngakhale kongopita masiku ochepa pamene ndithu chipani cha Malawi Congress Party chitawezekedwa pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 zikuoneka ndithu kuti zuwa kumeneko ndoti lamba kuwamba kwambiri makamaka ndithu kagulu kaja kamajiya kaja kumanena zoti boma ndi lomweli silikusintha mpaka na 2030 kumagulu a WhatsApp kumeneko akuoneka ndithu kuti magazi apsya mtima kwambiri kuapsera mtima ndithu aja apongozi awo a Lazarus Chakwera aja mati ashoneka mpondeni aja zikuoneka ndithu kuti magazi kumeneko ndikuti sakupuma nawo bwino makaposera ndithu kuti mkulu amene akuoneka ndithu kuti akupanga za chipani cha Democratic Progressive Party kuti athane nacho chipani chimenechi. Tate timvere ndithu zimene zili kusereko kumapita tiwiteni nkhani yathu. Komanso kupanda manyazi kuti lero adzikhala ashona akubweretsa zimenezi. Maliro athu ndithu kuti lomwe silinaume ya ife tikadalira zakuluza pamene tikulira ife iwo ali ndi manyumba ku South Africa ku England kuti ku Dubai ali manyumba yo pamene ife tikulira pano. So asambe sobweretsa izizi zidzapa ngaikhala amene palibe amene amujoine zopusa zakezo. Boma nkulumbira kwa mwe linalumbiritsidwe ndi adzekana kuti ayimbo panga implement apangira kuti implement outside adzekatenga ndalama za kunyumba kwake mesa amanena police kuti ndalama za boma ndi zimene zidzadze branch imene pamene boma latuluka pamene boma lasira ADPP akudziwa kuti basiya ndalama zingati ku Ministry of Education akudziwa kuti ku reserve kuli ndalama zingati akudziwa kuti ku treasury kuli ndalama zingati ashoniso mudzichita manyazi tupena pake wasangochita zinthu zimkwiyo ya zikutsaliranizi zitayendi zimenezo inuyo ngati mpongozi wa president mukalechete chifukwa inuyo muli gulu la anthu amene mwaononga chipani muli gulu la anthu amene mwaononga kuti lerolo MCP ipezekeli kunja kwa boma ndepena paka ashoni mudzichita manyazi anthu amakudandaulani ku State House inu zimene akunena tiyaso mukhalechete mupumekaye mujenda kaye ndalama zimene mwabaso musambe sote kwa anaya tali ndi manyumba adzikaponya zimenezo panopa tibe ne ntchito amene mwana sodzimva kwambiri mwana otumwa olo kuchipani sunga munatagawa ndalama sibaso achimwendo wa marutsa ndalama amene angambakire ndani osambakire ameneyo ana akampuza maskulu abwino zake zidaira yeye ndi police mina amatumbukira anthu amene wa ku State House ngati kunyumba kwa makolo awo akagwere uko ona boradi muso sapanga sopost za shoni kampona musalikweze BB mutikhalire kutali shoni yu amene ndi asati yese amene yuyu shoni asati yese ayi kodi mesa family yako imakhala ku America family yako ili ku America ndi $dollars amene ali nawo iyeyo apite akapanga akanjoye kumeneko apite ku holiday ife tizikukuta chinangwa chathu mtawuni mwachidule anthu amene munali ku State House take your time utadekani musatiyabwe tadekani musatipute iyayi anthu amene munali ku State House musaziyambe iyayi chonde naweya chonde tapemba anthu amene munali ku State House pafupi ndi bwana kumavala dzimatinted monyadira dzimagalasi kuti tisakuyang'ana m'maso chonde chipani musachiyandikire kaya tabadekani mwachidule makamaka ashoni ayi tisalakwitsana uyankhula pa tisaoneke ngati lonyoza family ya bwana tasiyani zimene ene makhandi integrity asamatione ngati kune kuti Malawi ndi fando opusa ya komanso kukhala Congress sikuti zothandaza kuti tonse Congress ndi fando opusa kuti tingamavene gumba yake ya uyu ati samala kapanga za uchitsiro ati samale ati samale ifeyo ana athu ndamene akuyenera kuti aphunzire sukulu za ulere zimene amutalika anatilonjeza ndi anu ake sitinayambe kulankhula chifukwa tikudziwa kuti bomalo silinayambe nkulumbira komwe Peter Mutalika sadalumbire tikudziwa nthawi yoti tiyambe kwafinya DPP tikuidziwa ndife chifukwa amene tili ndi ano taphunzira sukulu Malawi muno ndifeyo iyeyo shoni ana akali ku America asatipatse bisi
kali ku America kali ku UK asatipatse bize kabungwe kakeko adzika panganda akazake ndana ake asatipatse bize shoni akale chete maliro silinamalize kuika ngakhale siwa silinasese nde ashona adzika ndi integrity chamba ife silikufuneka amaje chamba chambiri kali ife chibwana chimene chwayi chabwino tawamva ndithu makosana amenewa takumuzuzula ndithu Shaun Kampondeni kuti nthawi imene anali ku State House anali ndithu untouchable nde chifukwa choti apita kuzuwa kuyamba ndithu kubwera ndi mapulani kupanga mobilize anthu kumeneko pamene akuti ndithu apanga ka group kawo ndikachani kamene akufuna ndithu kuti azili mbana ndi chipani chimene cha Democratic Progressive Party chimene chinawina chisankho chimenecho nde mwamva makosanawa akumuzuzula amene kuti amadyerera ndi amene ndithu anali ku State House kuiwalira zonena kuti kunsi kuti ndithu kuli mame imafika nthawi yona kuti mphamvu zonse zimene munapasidwa zimatha kukhala ndithu munthu wamba nde asawasokosere makosana amenewa makapotenga ndithu kuti kumene kuku ndithu zinthu zawo zili pabwino maka pamene ndithu akukambazana kuti ali ku masukulu akunja uku anamanga ndithu ku nyumba ku Europe uku nde zinthu zimene zinapangisa ndithu kuti makosana amenewa asakondwe naye amene tikuti Shaun Kampondeni tikhupira kuti mwina tinasatiranso ndithu kuti kunali ma audio enake amene amachoka ndithu kuma group amenewa a chipani cha Malawi Congress Party amene ndithu makosana amapangana kumene kuti azipanga ma programs ama propaganda odesereratu ndithu chipani chimene cha Democratic Progressive Party kuti chizooneka ngati cholephera ena ndithu kumaziyerekeza kuti atamachita ngati mene amachitira antanyiwa komano nkhani ndiona kuti akuti to sponsorship ndimene ndithu ingasowe makapotenga ndithu kuti kumene ku chipani cha Malawi Congress Party anthu ake ndithu ndi akanga ndi wamba ndimene ndithu ankadandaulira muka audio kameneko komano kuti nene zonapa makosana amenewa ena ndithu akuoneka kuti akuyankhula ndithu za nzeru kumeneko kunena zona kuti anthu sanalumbire sanafike ndithu kuti akhazikika mkulowa mu ofesi nde muzikatengana kumanena zona kuti tifuna ndithu tipange ma demonstrations kutsutsana ndi anthu amene asankhidwa maka kuti sanakwaniritse zinthu zimene alonjeza chonsecho anthu amenewo ndithu sanayambe kugwira ntchito nde zimenezo ndithu ndi zinthu za nzeru nde kaya Shaun Kampondeni akupanga zimenezi out of bitterness chimene amene ndithu kuti asamayiwalire ndichonena kuti chipani chawo cha Malawi Congress Party chinalonjeza ndithu zinthu zambiri kwa basi zonena kuti akachisankha chichitira ndithu nzika za dziko la Malawi kunali ndithu fereza ochipa wa 4,000 nkanthu 1 million job kudya katatu koma malo make chitasankhidwa chipani chimenechi chinakanika ndithu kuti chikwaniritse malonjezano nde asalimbane ndi anzawo oti sanayambe akhazikika mu ofesi mwinatu nkutheka mwini maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikunena zona kuti Shaun Kampondeni kuseri kuti akuoneka ndithu kuti aukiridwa makaposeta ndithu kuti amapanga mobilize anthu kuti apange ma demonstrations otsutsana ndi chipani cha Democratic Progressive Party kuti chakanika kukwaniritsa zimene amalonjeza pa kampeni ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu saiwaliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitha kutifikira mosavuta.